Takirém bak-bak hubungan-hubungan nyang na geutanyoe. Oh, ma, lakée meu'ah Teungku nyan. Hana nyoe, doa mantong. Hai na peugah doa nyan kan, doa ju tamah nyoe bacut. Dan doa nyan pih hana peue kan, nyang bahasa Inggris nyan hana takheun peue. Tanyoe hak peuteuntée naseb droe. Self determination. Jadi hak peuteuntée sidroe. Miseue nyoe contoh lagée na ureuëng peugah-peugah. Nyoe tagrah referendum tu, konyol. Ya awai nyan kon ka ijok referendum, jak lakée referendum. Dan uroe nyoe deungon kondisi uroe nyoe, nyan meuteulheueh pih hana lé Indonesia lé kan. Peukara referendum nyan. Pakon, teutakot ibeudôh, peue kheun provinsi-provinsi laén atawa raja-raja laén. Kan Indonesia nyan kan persatuan, kon asal usul saboh nanggroe. Jadi meuteumantong na nyan akan bicah, kira. Akan lheueh saboh-saboh ju. Karena hai theun lé penderitaan ngon dumpu-dumpu nyang na di Indonesia nyan. Bék tapeugah laén suku, suku droe takat. Nyan teungoh ni main bola, ipeutreun teuntara lapangan bola, ilét ureuëng, itipak ureuëng, itrom ureuëng. Nyan heboh seluruh donya inoe, ipeugah, du fra Indonesia deh. Purok dari Indonesia, kon lôn peugah. Gawak that di Indonesia, Pak Haji. Nyan keuh nyang lawan kamoe. Nyan bak kamoe, ti beudé ipeutreun itimbak ureuëng. Nyan na ti ipeutreun teuntara hana itimbak ureuëng meunan. Itrom, itipak ureuëng. Nyan lagée meunan. Indonesia hana lé nyang seperti jih. Teuma sayang jih na sidroe dua, saboh dua lhée teumpat nyang peukong Indonesia nyan. Maka jih kong jih. Uroe nyoe siteungoh di lobi keuh di Aceh. Nyang di Aceh peue nyang jeuet peubloe ju keu awak luwa. Yue teken lom bak ureuëng Aceh, nyoe bék jeuet tapeugah hai rampok. Hai keubai rampok ka icok, ka iteken lé ureuëng Aceh. Jadi, teupanyang tapeugah peukara nyan jih dia. Jadi, kunci meusaboh. Saboh tujuan, saboh lawan. Meuseu tapreh dan meusaboh baru tapeubuet, nyoe hana Teungku. Bék tapeugah tingkat peujuangan tanyoe nyoe soe lah, lôn lah, mungkin ureuëng droe beda kan. Lôn kalon masa Rasulullah, apa kah hana geutem teh. Tapi Rasulullah teutap geupeujak buet. Masa Nabi Nuh, inong ngon aneuk hana teuh sampai maté ngon ie raya. Ha, mungkin ureuëng nyoe kon lé ie raya maté, mungkin na cara laén kan. Nyang Allah berkehendak, tanyoe manusia. Ya, unoe usaha mantong. Jadi, nyang nan jih peue kheun saban tujuan saban lawan, nyoe keu nyoe meusaboh kheun. Hana meusti lam saboh aksi jih. Nyoe lagée na peugah nyoe lôn puta sigoe teuk, meusti neudeungoe lagu cukôp barô. Neukalon ju hip hop kan, Aceh Terbaru. Nyoe muprang ngon lagu jih. Nyoe dua padum 3 minét peublah. Lakée meu'ah bah. Gèt lagu jih. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, lagak. Jeuet. Jeuet. Yo. Yo, yo. Kami berjuang di tanah Aceh dengan darah, dengan sumpah, tak tunduk pada penjajah, tak gentar meski nyawa melayang pasrah. Tapi kini yang menusuk dada bukan serdadu dari luar sana, melainkan kau saudara sebangsa yang jual perjuangan demi takhta. Pengkhianat Aceh, dengar jerit kami. Tak semua bisa kau beli. Rencongmu dulu untuk merdeka, kini kau hunus ke dada saudara. Bicaramu manis, hatimu pahit. Kau berdiri atas mayat-mayat syahid. Demi kursi, demi uang, kau injak sendiri tanah pejuang. Pengkhianat Aceh, sejarah mencatat siapa pejuang, siapa yang sesat. Kami masih berdiri meski sendiri, tapi takkan sujud pada pengkhianat negeri. Ya, Aceh bukan milik segelintir nama. Aceh adalah jiwa, luka, dan nyala. Bila kau khianat, kau bukan kami. Kau musuh dalam wajah yang kami kenali. Bicaramu manis, hatimu pahit. Kau berdiri atas mayat-mayat syahid. Demi kursi, demi uang, kau injak sendiri tanah pejuang. Pengkhianat Aceh, sejarah mencatat siapa pejuang, siapa yang sesat. Kami masih berdiri meski sendiri, tapi takkan sujud pada pengkhianat negeri. Aceh bukan milik segelintir nama. Aceh adalah jiwa, luka, dan nyala. Bila kau khianat, kau bukan kami. Kau musuh dalam wajah yang kami kenali. Jroh. Nyang keu lagèe nyan cara prang, le that cara prang. Le that cara talawan. Nyoe meusaboh. Berarti lawan Indonesia, cara beda, cara meulagu, cara syair. Ha. Jadi meunan lah lôn pike. Terima kasih. Jeuet, le that lagu nyan, lôn galak that deungoe, ban that na. Meuti jameun keunan hip hop di Kota Raja kan. Mungkin kuliah turi rakan-rakan nyan, jinoe mungkin ka berusia kan. Mungkin keluarga meutunyok cit, lôn pih hana lôn tupat pasti pat nyan. Tapi lôn kalon video-video nyan kon di lam Aceh. Dan pakai topeng mandum. Gèt that lagu. Jeuet keu peuingat tanyoe. Dan Indonesia pih teumakot di. Tata meunan nyan media, karena ureueng na ureueng galak ngon lagu. Na ureueng galak ngon cara macam-macam. Jadi lagèe contoh, nyang galak ngon beudé, nyan tapakat demo han geutem nyan, teutap ngon beudé nyan. Meunan cit nyang memang geupike cara demo nyan leubeh gèt, nyan pih han geutem ngon beudé. Ai dak mubu dak theun-theun deuk beudé, mangat dak demo, sijeuem 2 jeuem dah tawoe. Efek dari demo nyan tergantung peue nyang tatuntut, peue nyang tatuléh nyan. Peue momen lagèe haba bunoe. Momen penting. Meunteue di Aceh nyan tiep buleuen na momen. Momen-momen nyang ka lheueh tamah nyang terbaru. Cit na saja peue lé peugöt nyan. Tapi takalon kan gadôh, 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 keudroe tuwoe. Hana mandum, hana mandum tanyoe tinggai. Tapi insya Allah lah, alhamdulillah, tameulakèe cit bandum beuteubeudôh kan. Beuteubeudôh jih, ha, macam ka geupeurintah lé ulama, sang lôn, dia hana 100 persen, 50 persen ureueng beudôh. Teuma nyang tapreh nyan pih, peue tapreh nyan teuma, teuka lôn bèk preh. Nyan ta-usaha, nyang buet tapeubuet ju. Ha, insya Allah, toh teupeu tu kan. Ha, lôn beuhe kan laén meu'ah peugah watèe lôn woe saboh watèe, bak Abu Piah, Allahummaghfir lahu. Jak ju peugah. Insya Allah seulamat. Uroe lôn peugah keureuja, uroe lôn prang grafiti bak jalan. Lôn ceumeucét uroe lôn tuléh referendum Aceh Merdeka, Indonesia penjajah. Partai tu poh bansa Aceh, partai pepecah belah bansa Aceh, macam-macam lôn tuléh. Sampai pasal waspada dia. Nyan uroe. Nah, lé tajak bak gurèe kan. Maka bunoe meucakap ulama nyoe, ulama jih, lôn pih lagèe meunoe teuh taturi lah. Keu ulama laén hana peucaya, tameulakèe lagèe haba bunoe kan. Mandum beugeutem. Geutem nyan meusti tapeugah aju, meusti meu'ah lah tapeugah meusti jih nyang daerah Tong Jeunieb meusti tapeugah kan. Nyan meusti geutem, kan cukup ramé kan. Treun mandum, nyan meusti tapeugah peukara peue, peukara icok pulo. Treun mandum. An dong keu jalan keunan, atawa meusapat mandum. Hinan berarti peugöt saboh statement, kamoe hana setuju peukara Indonesia nyan jak caplo ya pulo-pulo kamoe. Isu-isu meunan, hana payah tapeugah merdeka. Ha, dan dalam Undang-Undang 45 ditulis kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, beutôi jih. Meunan lah nyoe peue tapeubuet gurèe-gurèe, gura kan. Ilôn hana cerita lôn. Oh, pandai gurèe kan. Droe na dun kamoe. Tapi lagèe haba bunoe lah. Allah. Kemampuan na bak ureueng droe na. Teuma lagèe haba bunoe kan. Seubeutôi jih teuha, SLM nyoe teuha. Teuma ureuëng lagée bunoe. Sayang lah kadang meucawa-cawa. Tapi meunyoe uroe nyoe keuadaan lam nanggroe nyang saban-saban, tapi that-that sayang lôn, beutôi-beutôi sayang. Tapi lôn secara pribadi hana mampu lôn tulông sidroe-droe ureuëng. Kadang na teutéh cuba peugét lah saboh-saboh useuha, bék tapeugah lagée that, ipeungeut ujong jih. Teuma kiban peugét kan? Ha, keuh lagée haba bunoe ju. Pelaku lah, ubé-ubé na péng, pelaku perjuangan. Baru lhée ga lihat awak dari, peue kheun, dari Amerika, sepakat karena nyoe momen gét, ipeugét dikeue EU Parlemen, aksi demo nyan beserta na tameurumpok ureuëng kan. Dan nyan na di publik lé awak Papua karena jaringan jih diundang tanyoe. Tapeugét penting man lhée nyan, man saban-saban penting. Dan sibagoe isu lah atawa info, teuma nyan hana tanyoe teuka atawa han, na ipeugét nyoe di Paris karena Prabowo dijak u Paris. Bak tanggal 7, tanggal 14 buleuen 7. Jadi info-info lagée nyan tanyoe memang na ureuëng sidroe nyang seutôt info kan. Jadi tapreh tabi. Meunan baroesa nyan kirém peue kheun perwakilan atawa delegasi Indonesia untuk ya, peue kheun ya pakat rampok tanoh Aceh, hase bumoe di Aceh, hase bumoe di Papua, di Maluku dan dumpat laén. Nyan lagée di, peue kheun di Amerika baroesa. Nyan peue kheun Sulawesi, Sulawesi tuntut jih makai peugah merdeka langsung geutanyoe. Tuntut hak, tuntut macam-macam lah. Jadi dalam forum PBB di New York baroesa, nyan kon Aceh, Papua, Maluku mantong nyang tuntut Indonesia. Meunyoe Aceh, Papua, Maluku hana laén, hana solusi selain merdeka. Hana negosiasi lam peukara nyan, teutap nyan. Nah, tapi miseue raja-raja laén nyang pernah teudong jameun, lagée salah saboh Sulawesi nyang peugah, nyan tuntut jih hak-hak lagée beumeuteumeung lagée Aceh, beumeuteumeung lagée pat laén. Sabab jih deungoe teuka di Aceh nyan jai, tapi sang lôn hana sijai-jai jih cit. Meunyoe tapeugah meuté-té, meuté-té, meuseu jameun mungken ijok, oke. Meuseu jinoe hana cocok. Karena apa kan? Nyan minyeuk ka ipeuhu pipa u binéh laôt, ikueh minyeuk macam ka icok, meuh, uranium, batu bara, hana teupeu-teupeu ka icok. Ni that péng nyang ijok kan. Ni that ijok péng kan. Ipeubloe barang geutanyoe ngon dolar. Ijok péng geutanyoe rupiah. Mandum na le rupiah nyan. Meunyoe tapeugah aju ijok siteungoh-siteungoh meuta laba jih. Peubloe meunyoe jih padum 17 ribée per pu nyan kan. Ijok, peue kheun, 1 dolar 17 ribée padum ka uroe nyoe. Jadi hana yum péng, jai that-that pajoh laba jih. Jadi peungeut, beutôi-beutôi peungeut ureuëng tanyoe. Jadi meuka sadar nyan lagée haba bunoe kan. Meuseu memang na ureuëng dalam nyang peue kheun nyang memang ka bekerja na, na aksi-aksi raya geubantu seperti jih. Leubeh-leubeh deungon keumampuan keukayaan uroe nyoe, padum lah meukoh jameun kan. Bloe laén memang nyang peureulée. Atawa jameun takoh beusoe meulah uroe nyoe, model ipe 3 kilo, 4 kilo hana su ju. Bloe 7 krek, na péng dum nan keukayaan kan. Beutôi lagée nyan mantong, terima kasih keu ureuëng syiek lôn mandum ka adun. Nyoe meuseu na su-eu lôn preh boh su-eu teuk, meuhana lôn lakée idin. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Teungku Zia. Mungkin apa na papar bacut. Hana ka jeulaih mandum ka geupeutrang lé Teungku Hanif. Hai lôn ngon Teungku Hanif ka treb. Ka treb na hubungan kamoe, mampu teucerita meunoe cit. Nyoe cerita ka ukeue. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, piôh nyang muda. Wabarakatuh. Piôh, piôh. Jroh. Takbir, Allahu Akbar. Tetap merdeka. Waalaikumsalam. Neukalam bacut ayah muda. Mungkin na peue neutanyong bak Teungku Hanif nyoe. Neubuka mic ayah muda. Jroh meuhana nyoe kan, lakée meu'ah, kon hana galak neupeugah haba ureuëng droe, cukup seunang teuma geuhaba bunoe kan. Watée tanyoe beda watée ngon ureuëng droe, mungkin ka biasa program jaga uroe éh mungkin kan. Tapi lôn hana nyan nyoe, ka poh teudeungoe lé nyoe. Hana buet nyoe cut. Jadi, oh, pajan uroe raya na, Teungku Hanif? Pajan uroe raya? Insya Allah, singoh mamegang. Oh, singoh Arafah, ha? Singoh uroe Arafah. Ya. Nyoe kamoe ka puasa uroe nyoe. Alhamdulillah, lom lakée beureukat. Oh, lom lakée. Ampôn, tani dak kada, kadang na dia tinggai. Yo. Utang mubayeue, pala laén na kan? Oh, meuda peujoh cuba Allah ngon ala keudeh. Betul, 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 betul. Jroh meunan, nyang na leumboi lôn, peureulée leumboi enteuk, kadang na hana mangat peugah haba inoe. Leumboi lôn teubuka, teuha, seperti jih bak piti lôn na sabot leumboi lôn tuléh, tapi kon, peue kheun ngon angka biasa, angka biasa hai jeuet dapeuék, tapi lôn peugah angka rumawi. Atawa jijak likot lah lakée. Na peukara seperti jih keu ureuëng-ureuëng carông nyoe di dalam nyoe kan, hana salah jih, meusti jih cara meusti jih ngon peumeurintah nyang kana lah. Cuba-cuba ju tamong lam kantor PBB peugah peukara peue mantong. Nyan tingkat sabab dupoe lôn hana diplomasi laén daripada di ateueh kantor PBB nyang hana. Ya. Hana di ateueh nyan. Karena meunyoe tapeugah taneuk jak bak nanggroe-nanggroe, lam PBB nyan seperti jih leubeh le nanggroe-nanggroe. Nyang baroesa peudeumbôh nanggroe tanyoe tameurumpok, tajok surat haba, meutuka-tuka peue kheun kontak lah, meutuka kheun, ya. Lagée bunoe kan, na ibi publik, na ibi publik. Nyan baroesa ngon peue kheun, ngon Rusia na meurumpok, ngon Sweden na meurumpok, ngon Helsinki, Finland na meurumpok, ngon Malaya na meurumpok, soe lom? Na peudeumbôh lah meurumpok. Leubeh nyan malôh hana teuingat, tapi na video mandum, na ka ada publik, ngon Denmark keudroe, lôn keudroe nyang jok surat dan peugah haba ngon bahasa Denmark. Awak inoe keuh memang jeuet ngon bahasa jih nyan cukup galak aju. Neukalon tam teunan neukalon watée-watée ge-live, ya, atawa video-video meuteunang ka meusipreuk. Beda aju respon daripada awak Denmark nyan ngon perwakilan nanggroe laén beda that. Beda kon awak laén hana galak, kon hana iteurimong peue nyang tajok, iteurimong. Nyoe keu nyoe, ya, watée jeuet bahasa tanyoe, bahasa droe nyan, nyoe cukup that galak nyan. Nyoe Indonesia tikeureuling likot. Watée nyan, inong ikirém sidroe, agam sidroe pihak Indonesia. Apa haba? Tanyoe na hak, nyang keu nyan lobi kheun. Lôn pikir jeulaih peue nyang tapeugah, jeulaih. Taharap laén lagée abang Yanti kan. Supaya seumangat nyang meuteuna dua lhée boh phon nyang aktif nyang lagée lôn peugah Papua bunoe. Indonesia teubiet nyan lu. Maséng-maséng kan na keahlian droe, maséng-maséng kan na program droe. Peulaku barang peue jeuet nan. Ladôm ipeugah nyoe media Indonesia pun ipeugah tanyoe kan ipeuteubiet, padahai kon tanyoe ipeuteubiet. Nyang sigam nyan nyang hana lé deuh jih, lé masalah ureuëng nyan hana deuh lé sampai habéh acara. Acara dua gah lheueh tu kan. Peue keu jih peucat, peue keu jih pinah tugaih, peue keu jih itekor, wallahu a'lam bishawab. Penting lheueh acara siuroe nyan, nyan hana deuh lé si Pauh nyan. Nyang keu peureulée ileumé, peureulée. Nyan toh nyang ngon ni, hana deuh lé. Aneuk si Pauh. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk Panjaitan, nyang cok surat Free Aceh, aneuk Hanif. Ji, peue kheun, ji na bumerang tu. Nyang kata-kata tu, nyang ka ija aku nan. Hanif, gaya. Teuingat lôn kanto UNOPS, United Nation OPS kan, na di Denmark, Teungku Hanif. Barusan na he make contact. Ya. Hai le lah, keu meuseujid lagèe ureueng peugah ladôm lah, tak teusoe ureueng kan lagèe haba bunoe. Peue meuka peutang gureng keunan jih kan. Nah, peue nyang haba linto macam lah haba biasa nyang ka teusoe ureueng, teuh ureueng. Jadi lagèe nyan, nanti tapeugah peue, tanyoe na teknik-teknik nyang memang salah ijak meuramah hai. Nyang lagèe contoh kan. Iji ijak gaya militer kan. Hai jih dasar Kopassus. Nah, ijak keunan, hai jih di laporan lah. Ha, bat peue peugah jih, menggerebek. Bahasa gerebek hana ilok inan lam kantor PB. Na bahasa laén jih, bèk iboh gerebek. Ha, saya sudah menggerebek. Mana kertas Free Aceh, Free Papua, Free Maluku? Nyan, ikheun nyan, lagèe di kampanye keudroe. Icok video jih, beutôi ibi laporan. Maksud jih, jih sanggup jalankan tugas. Hai teupeu meuramah haroe. Nyan teubukti meuramah haroe jih. Uroe lheueh siuroe nyan hana deuh sampai habéh acara. Lôn yakin lôn meuteukon tapeugah pinah tugaih ka tarayeuk that atawa ipecat, itekor jih. Jadi hana deuh ju lé. Meunan cit nyang teujadi di Aceh juga, watèe na teuingat nyoe, watèe spanduk di Lhokseumawe, 7 ôn spanduk. Ya. Meunan cit icok video nyan, video Teungku Nasir watèe nyan nyang mengaku spanduk nyan spanduk SNLF. Iya peuleumah video nyan lam peue kheun pertemuan ulama se-GOM Aceh watèe nyan lam Hotel Harimes, meunan salah lôn. Iputa bak kaca raya nyan. Baskam. Ya. Dipeugah peue, "Ah, ini orang-orang di luar negeri ini buat kacau, jangan dengar." Tapi iputa video nyan. Jadi saban lagèe peuleumah. Jadi bak teuntara nyan hana muphom jih politik. Hana muphom teknik-teknik meunan jih. Ya, iteupeue jih Armstrong. Jadi kekuatan jih, yo. Adu otot jih, hana utak bak teuntara. Arti jih, mesti hana jiteumiké cara-cara teknik meunan. Bumerang keudroe. Oh, nyan mandum media ipeuék kan? Nyan karab mandum media watèe ipeuék pih ituléh Free Aceh, Free Papua cit. Saban cit lagèe kampanye media nyan. Memang meuramah. Lam lakèe ka lheueh kan beuleubeh jih lom, meunan cit dari peue kheun jamaah ureueng tanyoe na laén-laén. Lam lakèe beuaktif kan. Harapan lôn hai keu mandum umum jih, keu mandum bansa Aceh, beugeutée useuha lah, seuubeut apapun. Meuseulong lagèe nyan, hana lôn pike beuraya aju, karena meuhana ubeut, hana rayeuk jih. Ada ureueng hai geucilek-cilek kan. Ha, tapreh aju geupeubuet ngon raya saboh. Ha, memang geudeungoe saran, tabi saran, hana geudeungoe, peujak aju, jih tabantu, tabantu. Ha, teuma lagèe tapeugah kan, SNLF siap tanggung jaweueb deungon cara peue mantong geuneuk peulaku, asai na taduek lam mufakat tageulheueh peubuet. Pakon? Supaya bèk meucaroh geuh. Beutôi geuneuk tuléh kan, Indonesia pengkhianat. Ya, mungkin di Aceh nyan hana gak tanggong nyan. Na hai laén nyang tuah tanggong. Jadi na teknik meunan si Aceh Merdeka, tang bèk tatuléh Aceh Merdeka, tatuléh Free Aceh mantong. Karena masa Aceh Merdeka ureueng mat mantong meurasa ya, polisi hanjeuet meukalon mungkin kan, tapi ureueng hanjeuet peugah teupeu. Tapi masa Free Aceh pun hana, maaf-maaf tapeugah, hana mandum polisi teupeu nyang meunan si ureueng Aceh, kadang hana mandum ureueng Aceh teupeu. Dan Free Aceh nyan makna jih dua. Jeuet takhi. Ha, free arti jih hana lam jajahan kan, hana mesti merdeka. Ha, tapi tanyoe mesti tangui nyan beutôi jih untuk merdeka. Jadi bahasa umum tangui. Meunan si self determination nyang ka lheueh geuba-ba spanduk, ha, Wara Kundo, Banda Aceh, masuk Syeki keudroe pernah geumat spanduk nyan. Hana meupaloe ureueng sidroe pih. Jadi, watèe na cara nyang jeuet peulaku meunan, nyan seperti jih nyang suah tapeurayeuk buet-buet lagèe meunan. Ha, cok video beumeusaneut, kan? Ngieng momen-momen nyang gèt, hai tajak u Banda meusapat, ha, babah. Paleng kureueng treun u keucamatan droe maséng-maséng atawa u kabupaten lah. Bèk tapeugah ubeut that keucamatan, treun u kabupaten kan ék treun. Tu yakin lah. Nyang keu peureulèe na keikhlasan, keutulusan, keu hana harab sapeue-sapeue. Ha. Meunan lah, Teungku Diah, Teungku Hos, mandum lah, ureueng syik lôn, aduen lôn nyang mulia asoe syeuruga. Aduh, aduh. Aduh. Lakèe idin ureueng tuha mandum. Insya Allah, sampai na hai meudeh Teungku. Nyan telepon je tapeugah haba kan? Nanti nyang tapeugah haba, oh, bak media meunoe, ni nyang Hana meusti tapeugah mandum bak media teuh meunoe kan. Sabab kon droe mandum. Indonesia pih sigoe pantau. Tapi nyang tapeugah hana salah, hana meulanggar ngon huköm, hana peukara, peugah. Ya. Leubeh-leubeh tak apa. Tu strategi teumimbak, inoe beuna si iman kan. Gohlom tateumimbak, kai teupeu. Ha, gét meunan, terima kasih sigoe teuk, salam mulia keu mandum, semoga berkah. Kan, kan, ya. Sehat badan, sehat pikiran, Gét. Salam raya, maaf lahir batin, Teungku Hanif. Saban-saban si meunan sidon kan. Lahir batin kira kadang pun, lebih tu atawa na mangat ti, teuh ureueng peugah haba kan. Ha, jadi, biasa manusia nyoe, manusia na sifeuet baru, tapi nyang baru nyan jih bak ateueh garéh. Bèk baru luwa garéh. Ya, meunan. Beh, oke, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, gét, siap. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Nyamban. Ku Kendi pu ka teungeut gohlom. Pane ka teungeut sigoe bunoe. Ka jaga. Na teungeut siat.